Hæ. Finnur spennuna sem myndast þegar ég star inn í augun að þér. Herði, ég vaknaði í morgun og vaknaði mjög spenntur. Ég var að spila tónleikum í gær og þetta voru svona eitt af þessum giggum sem maður lappa burt og er alveg Já, Reykjavík! En síðan fattar maður bara að maður er bara heim í Vesturbænum og er að borga leigu og á ekki neitt. En samt sem áður var ég í það góðskapi þegar ég vaknaði að ég ákvað að gefa ykkur plötuna mína. Ég bara upplótaði hann á netið, ég nenni ekki að bíða lengur, mér langar bara að þið fáu plötuna í hendunar, þannig að þið farið í description þá finnið þið hérna link á hana og ég segi bara njótið þið vel. Ég er bara mjög mikið að ljúga. Bara rosalega mikið að ljúga ykkur. Finnst ykkur það óréttlátt? Það sem mér finnst óréttlátt er að það eru 700 börn búin að drukna á leiðinni við Miðjarðarhafið bara á þessu ári. Pæla þessi sem fjölda. Þetta er sjúkt. En þú getur gert eitthvað í málunum. Þú getur kynnt þér þetta á unicef.is, þú getur gerst heimsforeldri, skoðað málið. Breytum heiminum.